E' un sogno di Nino E' un sogno di Nino Buonasera signori E' qui per noi il Nino e il Bucciardo E' qui per noi il Nino e il Bucciardo Nino che cosa ne pensi di queste bugie? Io ti posso dire che Luca c'è un pisello così piccolo E' un po' di 70 anni E' un po' di bucciardo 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 E' un po' di bucci E' un po' di bucci Un po' di bucci E' un po' di bucci Deme. E che intu mergulio E' un po' di bucci La Così C come si vede? non si vede per la mia vita le tue vede si è molto più come si vede non mi dispiace non mi devi dare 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 non si è Che cosa è? Ah, ma che vuoi? Mi fa stai finire Adjir, mi piace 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 Che cosa? Fai infond alba Non lo faccio, non lo faccio Aspio, non lo faccio, non lo faccio Onde farai questo posto? Ma che non lo faccio? Oggi, si tu vai? Oggi, si va a fare, non è? Oggi, è ogni, si attacca Oggi, non lo faccio Oggi, non lo faccio Vai! Voi?